Aquí os dejamos con el pack de 5 cables. Ok. Hola amigos del canal, hoy os traemos un pack de cables de Aukey, ¿vale? La marca Aukey, que son USB 3.0 y USB tipo C. El modelo es este, CB CMD2, que trae 5 cables aquí dentro. Esto me trae mucho la caja. Esto para los que tengáis, por ejemplo, móviles nuevos, que ya los móviles nuevos traen ya los cables con el tipo C. Incluso la GoPro trae el tipo C. Bueno, aquí tenemos 1, 2, 3, 4 y 5. La típica pegatina de la llave, que aquí veis el círculo y el dentado de la llave. Manual de usuario. Hombre, está en español y todo. Hola, gracias por comprar el Aukey. Color gris, tal. Muy bien. Tenemos este, que es de 30 centímetros, uno de 30 centímetros, 3 de 1 metro, que son estos 3 de 1 metro, y el más grande de 2 metros. 2 metros de cable, tipo C. 1 metro y 30 centímetros. Voy a abrir esto, por ejemplo, son todos iguales, pero para que lo veáis. Mira, es casi, no es rígido del todo, pero mira, casi rígido, o sea que parece bueno, ¿eh? Y lo es, vaya. Aquí tenemos la serigrafía de Aukey en azul, el USB, y en el otro lado el tipo C Aukey, y ya está. Este no viene azul ni nada porque no trae el plastiquito este. Y nada, ya está. Esto no tiene mucho más. Esto es meterlo aquí, que lo pueden meter tanto así como así, que es lo bueno, y al cargador. Y listo. No tengo más que probar porque no tengo más tipo C. Y nada, al que os venga el pack esté bien, ¿no? Para tener en el coche, en la moto, en donde queráis, en la casa. Porque este cable ahora mismo no es muy... no todo viene con tipo C. Así que, por si lo queréis llevar en el coche alguno, para cargar el móvil o cualquier aparato, pues os vendrá bien tener más de uno, está claro. Y nada, aquí os dejamos con el pack de 5 cables. Ok.